Tassa qangaaniilli taamani ingerlagatta imannak piffissaq imannak tassa malippallaarnagu periarfissaq maliinnarlugit tamakku assigiinngitsut sammisarpugut. Imannak suliatsinni akunnattuunngikkaangatta taava soraarfinni angalaarnerusarpunga. Den aktivitet, der er i forbindelse med, at isen er normal, hvor at man kan komme fra en bygd og ind til byen, ikke også, ikke? Og at Sikkoritsillugu ulapputtarneq nunaqarfinniillu illoqarfimmut angallattarneq sikkorlunnera pissutaalluni amigaataavoq. Aamma maluginiarsimavara aalisartut aningaasarsiorluarsimanngitsut, taamaammat aningaasaqarniarneq tamanut ajorsimavoq. Tamakkiisumik pisinnaanngikkaluarlunga, atsaliorsinnaanngikkaluarlunga, sapinngisannik uiga uangalu atisaqarniarsarisarpugut kalaallit atisaanik. Soorlu nuannarigatsigit aamma nammineq pisuussutigut atorluarnissaa eqqarsaatigalugu. Ukiut kingulliit marluk maani akileraarup qaffanneqartarsimavoq. Tamakku aamma peqqutaaqataasimassappat soorunami siunissamut aamma taanna uagutsinnut imaannaanngittussaavoq. Tamanna imatut paasineqassappat ikiliartuinnarnermut taanna maani kommuneqarfiup eqqarsaatigalugu nassataqassasoq taanna imaannaanngissinnaavoq, kisianni soorunami neriuutiginngilarput, taamatut ingerlasoqarumaartoq. Ilinniartitsisunngorniartut, ilinniartut. Ukiut kingulliit aallakaarnikuugamik maanngaanniit ilaqutsisarallutik. Ingerlarsimaannartut ilinniartitsisunngorniartut. Nuummi ukiillutik immaqalu inaarsorlutik arlaatigut. Tassa aamma taakkua ilaqutsisaramik. Taavalu meeraqarlutik. Kiisalu aamma KNI-mi allanngortiterineq tunngavigalugu aamma ukioq kingulleq. KNI allattoqarfiani, allaffeqarfiani maani. Aamma Aasiannut nutserami taanna allaffeqarfik. Taavalu aamma arlalialuit tassuunakkut aamma Aasiannut nuullutik aammalu ilaqutaqarlutik. Suliffissaqartitsisorujuugami assut qujanarpoq nunaqarfimmiunut. Ila siullermik sulisut annikittarami taqqamani sulisut taakkuinnaasaallutik massakkut ila nutaallu takkussortut suliffissaqartitsisorujuugami taqqamani. Tassa maani qujanartumik aasakkanik tunisassiorfik ukiaq aallartittoq taanna aamma pisoqataalluinnartorujuuvoq. Aamma qangaaniilli maani aalisarnikkut eqeersimaartorujussuugami aamma aalisartui. Taavalu tamakkua nioqqutisiat Uummannamut taavalu kujataatungaanut illoqarfiit arlaannut ima ingerlateqqiinnartaraluarlugit. Massakkut kanani tamakkua suliarisaleriaramikkit inuit malunnartumik suliassaqaleriaramik eqeersimaartorujunngorpoq taamaalillutik. Uummannap Kommunia 2660-inik innuttaasoqarpoq. Nunaqarfiit arfineq-marluupput, pingaarnertullu inuussutissarsiutigaat qaleralinniarneq. Aalisarnerup saniatigut takornariaqarneq inuussutissarsiutit pingaartut ilagaat. Uummannap Kommuniani sikkorlunnera pissutaalluni ukioq manna pisussarpassuugaluanut ajoqusiivoq. Avannaata Qimussersua Uummannami ingerlanneqartussaagaluartoq sikkorlunnera pissutaalluni ingerlanneqarsinnaajunnaarpoq. Aamma sikumi golferneq sikkorlunnera pissutaalluni unitsiinnarneqarpoq. Uummannami namminersorlutik inuussutissarsiortut sikkorlunnera misillaavissorpaat. Vi har måttet aflyse forskellige slædeture, og vi har måttet aflyse verdensmesterskaberne i isgolf. Og hvordan er det for dig sådan økonomisk? Det er jo selvfølgelig en Sikukkut qimussertarnerit unitsittariaqarsimavagut, aamma sikukkut golfernissaq unitsiinnartariaqarsimavarput. Aningaasarsiorniarnikkut uannut ajorsimavoq, uannuinnaanngitsorli aamma Kalaallit Nunaannut. Sikukkummi golfertarneq nunanit allanit tusagassiuutitigut malinnaaffigineqarluartartut ilagaat. Uummannap Kommuniani aningaasaqarneq ilungersunareersoq sikkorluttoornermi ilungersunarninngortitsivoq. Tassa siullermik una oqaatigeqqaarukku piffissaq tamatuma nalaa, siusinnerusumik naleqqiukkaanni sikkorissorujussuusarpoq. Taamaattumillu sumut tamaanga tassa angallanneq pisinnaasarluni, kisianni massakkumut sikkorlunnerata kingunerisaanik Aalisarnerluunniit tamakkiisumik ingerlanneqartutut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Aamma nunaqarfinninngaanniit tunitsivinniit assartuinermut periarfissat massakkumut pitsaanngillat. Siku taamaanneranik. Taamaattumik taanna sunniuteqanngitsoortussaanngilaq, aningaasarsiornikkut periarfissarineqartut appasinnerusut taanna qularutissaanngilaq, taamaalillunilu aamma imaaniluunniit illoqarfimmi suliffissuaq qiviaraanni naatsorsuutigisinnaavarput aamma massakkut taamaapput. Taamaattumik isertitaqarsinnaasagut ikinnerupput. Sinnaasut amerlanerullutik. Tassa ataatsimut isigalugu massakkut taamatut inissimasoqarnera kommunimut oqimaanneruvoq. Tassami naatsorsuutigisimagaluarparput, qangatut sikkerilluni pissappat, nunaqarfinni tamani tunissisinnaanermut periarfissaqartoqassasoq. Naluneqanngitsutut Niaqornani illorsuarni Qaarsunilu tunisassiorfiit matuneqarnikuupput siornatigut. Kisianni siorna illorsuarni tunitsivik aallarteqqinneqarpoq Uummannap Seafoodimik attartortinneqarluni, kisiannili Qaarsut Niaqornallu suli aallartissimanatik. Kisianni tassa ukioq manna ingerlanissaa taanna pilersaarutaasimalluni, Niaqornat aallartikkaluarput, kisianni tassa imaarnerata kingunerisaani aamma unittoqarsimalluni. Tassa ataatsimut isigalugu tunitsiveqarnikkut imaluunniit aalisarnikkut tunitsivisaqarnikkullu periarfissaq pitsaanerusussagaluarpoq siornamut naleqqiullugu, taamaattumik massakkut taamatut inissisimanerput uagutsinnut oqimaanneruvoq sinnerusumik naleqqiullugu. Taamatut soorlu sikkorluttualernissaa ernumanartoqartinngiliuk? Tassami ukiuni tulliuttuni taamatut pisoqartassappat uagutsinnut pitsaasussaanngilaq taanna. Tassami soorlu massakkut sikunialuusaarnerata aammalu sikkorlunnerata inuussutissarsiornikkut periarfissarittaasut killilereerpai. Taamaattumillu uagutsinnut atugassarittaasut oqinneruleratik piffissaq matuma nalaat eqqarsaatigigutsigu. Akileraarutitigut isertassagut siornamut naleqqiullugu taamaannerani appasinnerupput. Aamma taanna tupinnanngilaq. Pissutsillu taamaaqattaartuassappata uagutsinnut oqiliartorani ilungersunarsiartuinnartussaavoq. Uummannap Kommuniani arfineq-marlunnik nunaqarfeqartumi 2660 missaannik inoqarpoq. Ukioq kingulleq Uummannap Kommuniani najugaqartut 2760 missaannik amerlassuseqarsimagaluartut ukioq manna 100-nik ikileriarsimapput. Taava assersuutigisinnaavara 2002-mi juuni 17-ianni Uummannap illoqarfia, Uummannap Kommunia tamakkerluni inoqarsimavoq 2755. Tassa tamatuma kingorna malunnaateqartuupput taakkua, taavalu ullumikkorpiaq eqqarsaatigigaanni 28. marsi 2659-iuvugut kommuni tamakkerlugu. Tassa 100-ungajannik taamaalinerani soorlu maluginiagassaavoq 100-ungajannik ikilisimasut. Tassa taakkorpiaq uanga pissutaasutut maluginiarpakka allattuinnaq. Nunaqarfimmi Saattuni Royal Greenlandip suliffiutaa tunitsiviinnaasimagaluarluni ukioq kingulleq oktobarip qaammataani tunisassiorfiutigilerpoq. Una suliffeqarfik nutartaarnikuugami ila, kisianni imatut qerititsivilerlugu 98-imi atulernikuuvoq. Kisianni Japaniliuleratta 2002-mi oktobarip 29.30-ani aallartinnikuuvoq. Taamatut sulilerlutik Japanimi. Suliffissaqartitsisorujussuuvoq maani, inuit qassit Saattormiut taqqamani sulisorisarpisi nalinginnaasumik? Ullumikkut nalinginnaasumik 15-iuvugut. Taavalu atorfissaqartitsinerput annertutigaangat 20, 22, 18, 20, tassa taakkuunerusarput aalaakkaasut tamakkeraangat. Saattuni nunaqarfimmi aqutsisuni siulittaasup tullia nunaqarfiup ineriartornera iluarisimaarpaa. Tassa inuiattut maani arlaqaalunngulaaraluarput, kisianni aamma amerlasuut aallartarput immaqa ilinniakkaminnut ilinniariartorlutik, taavalu aamma imaluunniit nuullutik. Imaappoq ukiuni kingullerni inuit maani qaffariartulaaraluarput, kisianni sukkasoorsuunngitsumik. Immaqa suliffiilli soorlu kassummi massakkut pilersinnerani ilimanarpoq allanik aamma suli maanga nuuttoqaqqissasoq, periarfissat amerlanerit maani ingerlanneqalertussaassagami. Tassa malugeqaarpummi immaqa tamatta, taamanimiilli aallartikkatta ingerlaannaasakkami, annikitsuaraannguamik ukiariaq unilaanngikkutta, tassa ingerlaannarpoq suli. Unerujussuartoqanngilaq. Ullormut tunisassiarineqartartut qanoq annertutigisinnaapput, amerlatigisinnaapput, imaluunniit qanoq oqimaatigisinnaapput? Taqqamani ullormut tunisassiatut suliarisinnaasugut taqqani tuniili apeqqutaalluni immaqa 7-8 tons qerinasuartissinnaavagut. Qanormi soorlu tulaasisinnaanermut killiliisarpa taamaattoqaraangat tassami. Taama aamma taamaallaat tigusinnaavasi. Aallartikkatta suli killiliinngilagut. Qujanartumik naluarput siunissami suli aatsaat misilikkatsigu. Døgnimut ila taakku qerisaramik. Qanoq suliffik ammasarpa qassini qassit tungaanut? Tassa massakkut nalinginnaasumik ullaakkut arfineq-marlunni ilaanni unnukkut arfineq-marluk tungaanut ammasarpoq. Tassa weekend ilanngutalernikuuarput suliassaqarluartilluta arfininngorneq sapaalluni. Taamatut Japaniliorneq qanorpiarmita paasisariaqarpa, soorlu sunaava? Tassa niaquiarlunga ila paperit killorlugit niaquiarlunga. Tassa aallartittarpaat, nassuttarpaat, tappavunga piserusuttukkut. Suliffeqarfiit ikiliartorneri taavalu suliffiit illoqarfinni allanni nussorneqarneri. Taassuma saniatigut aalisartut Uummannamiit illoqarfimmi Ilulissani aalisariaapput. Nalinginnaava taamaattoqarnera? Taanna nalinginnaasuunngilaq, immaqa taama oqaatigineqartariaqarpoq immaqalu annertunerpaamik aatsaat ukioq kingulleq 2002 ingerlanerani annertutigisumik aatsaat taama aalisariartoqarunarpoq. Taanna nalinginnaasuunngilaq, kisianni siusinnerusukkut soorunami aamma nalunngilarput aamma Upernavik eqqaani aalisariarnerit ingerlanneqartarsimapput. Kisianni aasaq kingulleq eqqarsaatigalugu aatsaat taama annertutigisoqarunarpoq Ilulissat eqqaani aalisariarnerit ingerlanneqarmata. Tassa soorunami ilaatigut aamma naluneqanngitsutut umiarsuaq, Uummannap Seafood umiarsuaa, torsukattammi umiarsualiunneqarpoq. Aammalu taanna nalunanngilaq qallattorneqarsimasoq, tassami aamma akingitinneqartut eqqarsaatigalugu periarfissat taassuma atortitaa pitsaanerup, taamaattumik aamma taanna tupinnarnerpaajunngilaq ornigarneqarnera. Kisianni soorunami aamma sumiiffimmi ukioq kingulleq eqqarsaatigalugu immaqa pigisannera maluginiarneqarsinnaasimavoq, taamaattumillu aamma tamanna sunniuteqanngitsoorsimagunarani aalisariarneq eqqarsaatigalugu, kisianni tassa nalinginnaasuunngilaq taamatut pisoqartarnera. Taava aamma massakkorpiaq malunnartoq ilagivaat Ilulissat Kommunianeerarput aalisartorparparujussuit. Taakkuamita qanoq pippat? Ilulissat Kommuniani allaqqapput imaluunniit maaniippat? Naamik, amerlanerit tassa angerlarsimaffimminni maanga nalunaaqqapput, ataasiakkaannguit eqqaassanngikkaanni nalunaartoqalaarpoq, kisianni amerlanerit angerlarsimaffimminni maanga. Tassami ilaqutallit amerlanerit aalisaramik taqqavani. Qimussertarnerup kulturianik attassiinnarnissamik pingaartitsineq peqatigiiffimmik aallarniititsivoq. Tassa siullermik maluginialersimavarput sukkanniuttartut ikileriangaatsiarsimasut ukiut kingulliit. Taava malugileriaratsigu tapersersuiniarluta kajumissaasiisarnissarput aallaavigalugu aningaasaateqarfik pilersissimavarput Avannaata, nuannersoraasiit Avannaata. Taamatut soormitaava taamatut imaattortut tassami, soorlu aningaasanik kajumissaasiineq aallartippisiuk? Tassa kajuminnarnerulernissaa ikalisaqqinnissaa siunertarinerullugu qimussumik ilaasarneri. Soorlu maani ilisarnaatinngatsigu Avannaani sukkanniuttarneq taavalu qimmeqarneq. Taava malugileriaratsigu ikiliartortut taava kajuminnarnerusunngortinnissaa siunertaralugu tapiisarniarluta peqatigiiffimmik aallartissimavoq. Taamatut soorlu kajumissaasiinersi qanoq maluginiarpiuk inuit qanormita tiguaat? Tassa qanittukkut aallakaatinneqarmat inuppassuarni qujaffigineqarpunga suli takunagu sumi nersorinninnissummi tunniussaqarnissummi, kisianni soorunami tiguaat qujallutillu, naluara neriuppunga soorlu kajumissaatitut soorlu pilerinarnerusutut isiginerulissagaat sukkanniuttarneq suli aamma nuannarigaluaqaluni. Namminersortutut suliffiuteqaraluarluni qimussertarnissamik pingaartitsilluni Sofiap uia Hans Grønvold qimussernermik ingerlatsisarpoq. Taamatut piniaraangavit suut eqqarsaaterniittarpat? Immaqa eqqarsaateqarusuttanngilanga tassami. Taanna angalaarneq nuannarisorujussuugakku taavalu qimusserlunga taanna pinialunga suli nuannarinerullunga. Taavalu upernaaq uuttoqaleraangat soraarlungalu aallartarpunga. Sila uuttorniarfissaqqikkaangat. Taavalu arfininngorneq sapaatip aamma qassusiarlungalu uuttorniarlungalu atornerusarlunga. Imaanna ningittakkersorpallaanngilanga massakkut siornatigut ningittagaqartuaannaraluarpunga massakkut. Imaattoq qimmit nerisassaqartillugit taanna puisinniarneq samminerusarpara taanna nuannarigakku aamma. Taava una inuussutissarsiuteqarneq namminersortuulluni Uummannap Kommuniani. Qanoq igisassaava ulluni makkunani? Uagut imanna annertoorsuanngorlugu ingerlanniarsarinnginnatsigu soorlu maanga naleqquttumik angissuseqarpoq taavalu immaqa ikassuserput taanna nikeralaartarpoq kisimi kisianni suliassat tungaatigut tamaani qullilerisuni teqeriatsivilerisunilu maani kisimiilluta taamani ingerlagatta imanna suliassaqalaartuaannarpugut nuannersorujuuvoq. Taama immaqa taamani namminersortut ingerlanerat aamma uani nuannequtaavoq tassa ilaatigut akunnattoorfitsigut soorlu akornutaanngikkaangat aamma aallalaarsinnaasarama soorlu qassusiappallalaarlunga ualikkut soorlu assigiinngitsunik. Uummannami pisussat assigiinngitsut sikkorlunnera pissutaalluni unitsiinnarneqaraluartut juullimut ammartakkamik TV-kkut immiussiartortut sikkorlunnera uniffiginagu Uummannamut helikopterillutik tikipput.